Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Mr. Wong ken Monica. Saan na nagtaktak pa iti inchik, ket indaydayaw ken pinaspasablugan na ti balasang. Nagpamarangot ni Monica magustuhan na tararamidan ni Mr. Wong, tapno maduktalan na ti kayat ng amwen. Iti sabali a bangir, nakasublimot na Don Leon ken Bugi, manipod iti ipapanda ijay syudad. Kabayatan na, at adalon ni Mayor Arrogante dagiti papeles nga adday ti lamisahan na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Itinagan ti Ama. Nagadudag ito'y naskan nga adalag a papeles. Tapno maamuak noan niya dagiti rumbang nga aprobarak wenno saan ko nga ikan iti atensyon. Sa bagay, kasta talaga ti trabaho. Uray pa'y no imbaga ti staff ko apir malaangan ti kasapulan. Diyak kaya ti agtalagtatan. Narigatan. Amangan no addan tupay saan anasaya at amapasamak kat siyak ti madaksan. Naskan nga i-double check ko amin dagitoy. Siya kun ti mangsungbat. Adamin at aramidon ti sekretaryak. Ringwal itay. Mayor's office, hello. Mayor Arrogante, amumi ti paliman ti asawan. Anya? Sino da ito'y? Apay akas na ti bagbagam. Hello? Hello? Sino da itjay? Kan apay akas jay ti timag na. Diyak magustuhan ti inyawag da jay akolar. Nasken amaamuan ni Leon da ito'y. Monica, nasiputan ka idirabi. Yaya Ising, kayat mo asawan. Si Kati Rumwar ko man idirabi. Wen, nakita ka apalpaliiwam da Bugi ken Sir Leon. Agatapak namin, Yaya. Anya pa'y lati pagsarsaritaan da iti kasing oras ti rabi Si kakit dimot balasang ko. Anya ti amom no saan la makaturog ni papam. Isuan na pan nakisarita kin ni Bugi. Dimot imbaga kun ka. Saan ka kumaabas ta agata platan? Kat iso man ti aramida kiyaya Ising. Agkalkalapak iti pammananag. Talaga sinapayo ti imay, Mr. Wong. Kaya't ko masikulado saan may tantan trabaho, padle. Tsakayat mataktak pa nakalinubit simpaan. Hamangan mataktak met swerte business. Mr. Wong, sana rin bang apasig business ti pampanunutan nyo? Ha? Namabalin. Kaya't kumitamangag nga iparenovate yo ti simbahan. Gapo iti pamatiyo iti Diyos. Sole, padle. Pasensyakan kanyak, padle Simon. Sole atalaka. Anya ti ko na mapagsaritaan ta. Apaya dito'y pa'y tinaparanta. Leon. Choda, siguraduem laeng nga importante da itangay pagamkanyak. Nataktaga kon. Ado pa'y ti kayat ko nga sikaswon ita. Aday mawag kanyak iji opisina. Amuda ka no ti palimad mo. Anyo? Day tatiag paiso, Leon. Iso madanaganak. Iso nga ron akinid daw kung agsarita ta. Sigurado ka katiti ta ita. Amagan no nagbidtot ka laeng itinangag. Saan? Agpaiso ti bagbagak. Kasano ko mga agbidutak? Kanti na kaamamak. Saan anormal ti timak di mawag? Madlaw ang nakaabungot. Anyo? Sigurado amang butbuteng dayjay no kunam akasla nakaabungot ti panagsauna. Ti question,
No asino dayjay nga awanan bain. Ano niya ti mapasamak? No akusaran tayo ni Mr. Wong, amo. Bugi, saan ko nga akusaran ni Mr. Wong? Agdamag aglaeng kenkwana. Amo, Nilang Mr. Wong, ti adda kapasidad na nga garamit iti kasjay. Iso akayat ko amamuan kenkwana mismo. kasanon na makaungot ka. No bilang tamagam ti kasjay, amo. Siya kon ti magamo iti dayta, Bugi. Basta kayat ko ang makasarita ni Mr. Wong, may papan iti mawag kini Jonah. Talaga rin ubyandan ti renovation ha. Uwinan ti. Kaya't ni Mr. Wong ang may daras ti renovation. Tapno saan ka no asalin no damisa. Bilibak iti dayjay nga inchik. Ammo na nga ibingay ti kinabaknangan. Saan akas kiniton Leon Rogante? Narding. Pasensyakan Simon. Dakmatan na putan tinagsao. Awan na nyaman na narding. Yip-ibkas mo lang nagti ka panunutan. Saan ka di? Owen. Gusto ka Simon. Pudno timbagam. Naimbag tanaabutan ka ditoy, Mr. Wong. Oh, Don Leon. Talaga ka di ka na makaulay, makasalita nak, may papanibakbakam ni Kosyo? Saan lay gaday tati makagapo, Mr. Wong? Ha? Ada na patagabanag akayat ko pagsaritaan ta. May papanan niya dahi tapanag. May papan iti pamutbuteng nga awag ana awat ni Jonah. Anya? Aday mawag kini Jonah. Ket binutbuteng na ta asawak, may papan iti pudno nga arabit ko. Kaya't mo yuman kanyak no anya lumbang alamitem, kasta kadi, Don Leon. Saan? Kayat ko amamuan, no adda pa kay naigam. Anya? Diretsanak, Mr. Wong. Adda ka di ambom iti awag ana awat ni Jonah. Banglablabak ka kadi, Don Leon. Apay kumasak pakatapam. Mr. Wong. Si kalaeng ti adda kapasidad na ang mga ramit iti kasjay. Nay, Ma'am Jonah. Apa yan? Alas 11 sila itibigat ngam adda kayon dito'y mansyon. Nay, masakit ka kadi, ma'am. Ibagam ano anya ti marikrik nam, tainak mangala iti agas. Sa anak ang masakit, ising. Di nakpagdanagan. Sige, tama pa anak ko ni Gisilid ni Canillion. Kaya't ko ti aginan na. Ne, apay ngatan. Anya ti mapaspasamak tin ni Ma'am Jonah. Apay akas jay tilangana asim mangpag. Diyo pa'y lakit din si Dirken kwa na ti maipapan. Iti pan nakakita da iti lugan na iti bodega iti syudad. Boss. No. Saan pa'y nga ita, Maximo? No imbaga kon kastay ken kwa sigurado ada na tapen na damok. May papanawag na awat mayola. Saan ka mawatan na, boss? Nasay saya ti mo na Don Leon si Dil kanyak. May papanay chay awag. Tainton si Dil ko Don Leon may papanawag tao tayo sutad. Dinanto ni baga balbalasak. Ken kuana gapu ada na awat mayola awag. Wangag paiso. Utek Maximo. Utek kasapulan. Sanak paabak dayjay Don Leon no may papan silib. Adayo na silsilibak ngem dayjay Don Leon.
ni Monica. Sumrag ka, iha. Apa yan, Mama? Ne, anya nga apay, iha. Kabisado kayo. Sana kasta ti jar mo no awan ti sa gubanit mo, Mama. Iha. Mama, anya tinapasamak. Pangaasi, Mama. Ibagam ko makanyak. Adaman nga nandiya umawawag amang butbuteng. Anya? Dahito ti agpaiso, iha. Kat maamakak. Ni Mr. Wong tinagastos ko ng Padre Simon. Uwan Don Leon. Kung nakarod no saan pa marugyan adagos, gimapaman na nakapagsalita kami. Adadagos ang tinihinyero anang kita. Kaya tita, marugrugyan ang renovation. Ti ayaw ang Mr. Wong. Nakaumay kayo na, Don Leon. At ka di masakol yung kanya? Awan, Padre. Gagangan na itinadyosan na umili. Umayag kumararag dito simbahan. Kasta ka di? Nasaya ti kasta galaan, Don Leon. Kunadang rodan. Yuman mo iti apo ti anyaman akayat mo nga aramidan. Kat sigurado nga agbaligi dagiti plano iti biyag. Wen, Padre Simon. Agpaisulaunay dayta. Amuyo ka di asyak ti mababain kini Mayor Arrogante? Tunggal agdamag may papan kadagiti kaso anas ka nasulbaran tayo. Kat awan ti may bagang. Awan ti maited ko nga impormasyon. Saan lang asyak ti nakababain? No di kat amin tayo. Takasla saan tayo nga agtigtignay. Tapno masulbar dagiti krimen anas kan nga asikaswan tayo. Iswa kayat ko adublin tayo ti agtrabaho. Umayon kayo kadi? Nasaya at launay. Ala, denggan nyo dagiti kabarbaro nga assignment nyo. Kalpasan na, agtignay tayon. Renovation simbaan ko ng papa. Wen, iparin-renovate ni Mr. Wong ti simbahan ti San Bartolome. Adda ka di ammom iti dayjay. Nadakamatin kanyak ni Padre ti maipapan iti day tabanag. Ngamno kaya tyo aparwaran, nga amang ano nagtinulong kami ka ni Mr. Wong. Awan ti amok iti day tabanag, papa. Monica. Nasao kanyak ni Padre, nga damat inibatan nyo idi akari, apaon na siya ti simbaan. Ngayon saan samot ang natuloy. Dagdila ang panangipaornos ko kadagiti na dadaulan apasat tinatarimaan. Ngamno ko na yung apa-renovate ni Mr. Wong ti simbaan. Ay kat, makunak anapintas day ta adamag. Saan ka di, papa? Wen, husto ka, Monica. Pudlo, timbagang. Sigurado ang naklaat ni Don Leon. Apa man na makagteng tayo di mansion na, boss. Baya mamaklaat. Total, importante mat kakalaken kwa na. Talaga nasirib ka, boss. Mabalik ta ditan ti sitwasyon. Kaya rigan nan, ani Don Leon ti imo na ang nagaramid iti sana na sayat, boss. No palurutan, Maximo. Talaga matisoy mo na nagalamid may kaniwas. Napani jay syudad, kat napani jay bodeka. Boss, Isoy mo na nagalamid amin, Maximo. Iso nang ilogi. Liple pasag langin logi day jay, Don Leon. Kita enak mutlatan, Don Leon. Kagulala kadi kapoy mayak dito'y mansion mo. Anya tigagaram. Nabated, Don Leon. Kaya't ko aglinawag ta.
Dito'y pa'y atalaga ti kayat mo apaglinawagan ta, Mr. Wong. Para ko na kawan takas na. Nasaysayat no ditoy. Tapno di mo kunain na dadtakas pangkap ko kan ka, Don Leon. Pagatatapan nakbot-bot ngek mayola asawam. Nga magdadatagayam si kada sa nasayat alamid na. Anya ti kayat mo asawan. Di ka na kindi di amo. Ada pa managnag ko ada sa bali alamidam kontla kanyak. Taro awan. Saan ka kumaag paliiw? Saan ka kumanapan syudad? Kanapan nagbasak-basak kasidag bodikak. Anya ti isungbat ni Don Leon ken ni Mr. Wong. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Madama ti panangadal ni Mayor at Chona Rugante kadagiti papeles iti lamisaan na. Idaday mawag ken kuana ket imbaga daytoy nga ammuna ti palimod ni Don Leon nga asawa na. Nalaos ti danag ni Mayor at Chona ket kinasarita na adagos ti Don. Iti sabali a bangir. Narugyan adagos ti renovation ti simbaan kas inkari ni Mr. Wong ken ni Padre Simon. Naragsakan mo't ni Narding apaman anaamuan na ti mapaspasamak iti simbaan. Kabayatan na, napan ni Mr. Wong iti mansyon dagiti Rugante. Itagagayem, denggen nyo tituloy iti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Dito'y pa'y atalaga ti kayat mo apaglinawagan ta, Mr. Wong. Para ko na kawan takas na. Nasaysayat no ditoy. Tapno di mo kunaan na dadakas pangkap ko kan ka. Pagkatatapan nak, but-buteng mayola asawam. Nga magdadatagayam si kada sa nasayat alamid na. Anya ti kayat mo asawan. Di ka naginti mo. Ada pa managnag ko ada sa bali alamidam kontla kanyak, Don Leon. Tano awan, saan ka kumagpaliw? Saan ka kumamapan syudad? Kat mapanagbasak-basak ka si Dagbotika? Anya? Tihamom, saan kumamuan inalamid mo? Ada pa managnag ko kasyay inalamid mo. Makitam, saan kan makasao kapo agpaiso? Natulad ka nagkuna ada pa kay naigak na awat mayola awag. Ngam si kagaya mada madi alamid na. Ha! How delyo? Mabalin ka ti Mr. Wong. Jak kayat ang mangagni mo ni ka ti amin. Oh, sige. Tapno awan makunam. Pumanawakon, Don Leon. Nangangungot ti amin saan aya, yaya? Monica, Kung nagtumat ngamin kan ka, talagang adda ti palimod ni Papa. nga Monica, saan tang amuno anya ti gagara ni Papam iti ipapan na iti ibagbaga ni Mr. Wong a bodega. Yaya, Iso apa nagkunak, ket saan arumbeng agatap ka balasang ko. kasano adyak agatap? Madlaw analaos ti pungtot ni Mr. Wong. Saan nga agpungtot ti tao? No awan ti dakas nga inaramid dakan kuana. Sa dito ti papananta, amo. Iti ayan dagiti tal kakatao tayo. At akadi paramid mo kadakwada, amo. Kayat ko ida kasarita na imbag. Amo. Jak magustuhan tinapasamag kada kamikin ni Mr. Wong. Para Greek na. Kat siyak a mismo tinaigisa iti bukod ko amantika. Anya. Iso anas ka na makasaritak dagiti tao tayo. Anya jay kunam, iha? Nangagkungad na isid-sidir ni Mr. Wong kan ni Papa, Mama. Anya,
Dayta tipod na. Pamanagnak dagiti nangag ko, nga adda talaga ti susik da papakan Mr. Wong. Kat sigon kadagiti nangag ko, ni Papa, ti adda aramid na. Monica, Talaga ka di nga awan ti among, Mama? iha, amummat ajak bibiyangan dagiti negosyo ni Papam. Naipamaysa ti atensyon ko iti pagrabang nga kas mayora ti ili. Saan kayo apilitan nga agsao, Mama? Maawatan kayo. Taamok no anya ti ugali ni Papa. Sayang, tadyak na danon dito ni Mr. Wong. Apay Narding. Ada ka di kayat mo nga ibagakan ko, ana? Awan mat kit di. Kaya't ko la kumaama kasarita. Ah? Kas pulis, makatulong kanyak ti panakisarsaritak iti naduma-duma a tao. Tapno makakalapak iti impormasyon. Sa bagay, adda puntom iti day tabanag. Agyaman ak tamaawatan nak, Simon. Apay kit tinasan. May salabanag ti kundi narakan ka, Narding. Dayta, ket no adda ti maibis abiyag. Iso asapay la ko ma. Tasana na maulit ti kas iti napasamak iti adda hostage taking. Jak maikarikan ka at jakon umutang iti biyag, Simon. Tanay bagak maten. Napaggad ti profesyon ko kas pulis. Ket no mariknak ngagpaggadan ti biyag ko. Umutang ak iti biyag no kasapulan. Nay, Monica, adamot gaya man agtrab-trabaho di ta simbaan. Yaya, Dayjay ni Padre. alan yaya, dumsagtan, mapanta di ta simbaan. No kasta, naggapumot dito ni Hepe, Padre. Wen Monica, Kasta gayam. Padre, panagkunakat at adumpay ti matulungan ni Mr. Wong. mamati ak matiti dayta, Monica. Uwan gayam, Padre. Malagip ko lang. Iti kalabas, masansan na pasyaran nyo dagiti agduduma ang lugar dito sa San Bartolome. Saan ka di? Saan ka nagpita, Monica? Apay nga aramidan nyo di kasta? Kasi iti kanayon nga ibagbagakan ka. Adun dagiti nayaw awan iti tanan. Adun dagiti saan nga agtalak iti namarswa. Nas ka na may subli ti panagtalak da iti namarswa. Tapno may subli ti pagmati na. Boss, Oh, apay Maximo? at dayta ni Don Leon iti ayan dagiti tao na. Kasta kate. Napita sa kundaway na ito, Maximo. Anya tigat mo sawan, boss. Umawag ka, please, into. Itimbleng polis na ijay lokal. Ha? Tong pala may bagak, Maximo. Sigurado adada maabulido na ijay Don Leon. Numalid di so ayan taon na. Unag paison niya, boss. Ala, tignay kan, Maximo. Agsublita ka din ijay mansyon. Wanyaya, agmaymaysa ni Mama Ijay. Adamot dagiti tangtangdanan ni Papam nga armado. Oray pay, diyak kaya't abaybayan ni Mama. Alang nga raw, si kati makaamong balasang ko. Total, si kamot ti agman maneho. Oh, apay nga akisem ka. Makaisumaklakan ka, Yaya. Nang ro nakat, oray no kontraam dagiti desisyon ko no daduma. Ngam napod no kalatamat kanya. Kartingan nyo kakadwa. Nas ka na makapantayo adagos iti dayja a lugar. Yes, sir. Sana rumbang agtaktak tayo. Nasken amadanon tayo dagiti adda iti dayja a lugar. Ngayon yawag da kada tayo. Panagkunak, Mama. Apa man amalpas ti renovation ti simbaan. Ad adunton ti mainggan nyo ang makimisa.
Nasaya at nga rod no kasta, iha. Among mama, nasaya at matatao iti panagriknak ni Mr. Wong. Ha, Iso amas daawak no apay akas lasaan akayat ni Papa, nga agbalin kami anasingat. jak amo ti makagapo, iha. Basta ti makunak, para amin iti pagimbagam dagiti aramidan ni Papam. Saan mo't nga garamid ni Papam iti pakaisagmakam? Saan ka di? Iso arumbang laadumngag kamot kan kuana, iha. Sigurado nga agtig na adagos dagiti tao tayo, amo. Dakkel nga minting karim kadakwada agatad. Nga ipaay mo kas bonus ta. Rombeng laing agtignay ta. Sayang mat niya mintigas tusek no saan damat niya agtignay. Polis dagiti nasabat ta. Kasla da operasyon nga sayang kata. Salpag kiti. Awagam dagiti tao tayo. Nas ka na pumano da adagos ni Jay hideout. Tabamatek nga ijay ti pagturugan dagiti polis. Matungpal, amo. Karting ang bugi. Nas ka na mapagamuam dagiti tao tayo. Saanan amalapdan isin? Talaga asukiran na ni Monica ni Leon. Ma'am Jonah, Tiam kak, amang ano ginura dan tukit din. ala, saan mo't siguro, ma'am? Am mo ko ni Monica. Saan abasta gumura day chay? Ammo nalata nga idayaw ken raumen ni Sir Leon. Tilaeng kayat na, ket mapaneknekan na nupod nungad da sabali nga ar-aramiden ni Sir. Ising, Kasta tinadlaw ko kin ni Monica, ma'am. Awanen ti sabali. Men! Aganad kayo! Palaban dagiti rinaw tayo! Aganad kayo! Ijay abanda ti papanak. Nasken ang maparmut ni dagiti... Oops! Yung dagdahin ta nakatapwa ka kadakos. Dagiti awanan pain. Samut na! Naputak. Agarudo kak nga umasidag iti pasda. Nasken ang maparmut ni dagiti armado nga adda iti na ito'y alugar. Anya ti madamag bugi. Dagas, amo. Madamati nga. Anya. Nadanon dagiti pulis, dagiti tao tayo jahay daw. Salpag kiti. Nagbayagan ti grupo tayo. Ngam italaing anaraot da jay a hideout. Natigdikan talagit di may papaniti day jay a hideout tayo, amo. Jak magustuhan da ito'y bugi. Iso abilin ka. Ikam iti leksyon dagiti polis. Ngam agandad kalain. Tapno saan da makaala itan nyaman a pamanagnak. Nga adda ti pakainaigan tayo iti anyaman nyarmitan. Sigurado na danon dagiti polis tattao dahi cha Don Leon. Wan, boss. Kinapudno na. Madama pa ilang tirangat. Sigurado masok lapayag dahi cha Don Leon kapupongtot. Sigurado na ita, boss. At adayitan di na mapagsusulot alamidan na. Matatag lakit di diskalti dahi cha Don Leon. Kat masikulado, palpak amin plano na kontla kada tayo. Kang runan iti amin, boss. Maksayan dagiti tao at taltalkan na. Naku namon, Maximo. Iso na kayo. Lombang lag sagana kayo kanayon. Aglidam kayo. Tapno masakbayan nyo anyaman mapasamak. Adda ka din nasugatan kada kayo? Nasaya at launay. Alan, search the area. Ang mga nuad dapay si Bibiyag kadagiti nakainkwentro tayo. Oh. Talaga adakkel at tulong dagiti bulletproof vest ngayon dunar ni Mr. Wong. Ngimato pa iti kumpiyansa dagiti kakadwag. Ket nakarkaron at imurda. Mama, apay nga awan pay ni Papa. Jak maibaga, iha. Amang ano naman as asikasun na. Amo matan di amam. Apay, ada ka di masapol mo kan kuana. Awan makit di.
Mas dawak laang. Ta saan pa'y anak kasubli. Talaga akasta dagiti negosyante, iha. Mama, Hanggang anya ti ammom. Amangan no madamdamalaan. Addan ni Papam. Dakkel tinaitulong dagiti bulletproof vest kada tayo kakadwa. Naimbaglakid din. Tadda dagiti nasingpet a nagdunar kada tayo. Kumlab kayo kakadwa! Kumlab kayo! Ha! Granada! Kumlab kayo! Anya taramidon de Jefe Salvador iti dayta agundaway. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon